Belai belai hambai chini koktwma thumnairokno. Chwng saimano chini Tripura hasteo tabuk belaino burning issue choliwi tongo. Belaino kotor issue chini indigenous people rokni bagwi. Obo jara chini student rokni simi ya. Obo joto chini Tripura hasteni chini Tiprasa rokni bagwi obo kaisa jwngjal. To aboni bagwino chwng tini chwng uansukha je chwng thangnai 31 tarik March o 2024 ni kaisa protibadi kolom hwnwi kaisa newspaper nukha. A jagao swijak tongo, jeta je bwskangni board ni exam bo class 12 tei class 10. Borok jodino o exam ni paper o borok jodino Roman script bai jodino swikha hinkhe borokni mungwi borok FIR khlaijaknai hinwi nai. To chwng abo nukmani logi logino chwng board ni president bo bai malaikha, bo bai malainai kok salaikha abo tamo kubui de nakhe tatal hinwi. Hinkhe bo aboni pore bo bini statement rikha na, abo to ang samani kwrwi, ang kunu kaisa omo hai information kwrwi, abo ang saya hinwi. To chwng omo hai kheno chwng tei waisa uansugwi, jehetu taklai je board ni exam o Roman script bai no ma swinani wngthun hwnwi chwng 5 tarigo kainwi student organization, TISF tei TSF chwng miliwi kaisa deputation yapharkha TBSE board ni president ni thani o. Chwng a je deputation chwng abono simung bwlai chwng abono torikha jete bwskangni examination no je board ni exam o je class 12 tei class 11 rokni Roman script bai o bosorni siming ma swinani bagwi. Bo thikno a dino je 5 tarikgo bo ang bo khub thango aphuru board ni je president bai bini chamber o chwng kok salai kok phaikha. Bo aphuru bini sak baithangno bo sai ramani tongo, o this year ni siming taklaini hote je TBSE board ni thung jeta class 10 tei class 12 rok borok Roman script bai no borok swi mannai hinwi bo chwngno kok ri rohorkha. Phiya bo sao ang board ni hoite 9 theke 10 tarik ni bisingo ang kaisa notification rwi rinai, press rokni press release khainai, hai khe bo ang gazette kaisa newspaper o rinai hinwi bo sao. Phiya ba thik salnwi ni pore khe tamo wngkha, achomsa tamo emang hamya nukjak na tamo bokhorok da yongchajak saimanya, salnwi ni pore hwnkhe no bo tei waisa press rokno nuhunwi nai press meet khai rwkha. Ei bosoro haino hai Bangla script bai no ma swinai hinwi nai. To ang abo nugwi no chwng logi no naikha. Aboni pore hwnkhe no chini tei waisa chini TISF ni chini president, chini borok gwnang chini Dara Sajra, bo tei waisa thangmani phikya. Phiya bo sao aphuru khai norokno ang chubai mana phano ang ani ao khomota kwrwi hinwi sao. To aboni bagwi no chwng baddo wngkha, chwng TISF chwng baddo wngkha. Chwng saimano protiti 19 January hinkhe no chini Kokborok Bhasha Divos hinwi chwng palaijago. Chwng a salono chini Kokborok je rajyo o chini Kokborok bhasha sorkari bhasha hinwi chwng gosijago hinwi chwng palaijago. Phiya ba tini chwng saimankha jeta je chini student rok, jeta je chwng student rok, chwng 99.9% je chwng student rok Roman script bai no chwng swinani, Roman script bai no chwng porani hinwi chwng baddo wng tongo, kintu ba jara je rajniti bai kwrwng tong tongnai rok borok kebengwi tong tongo. Tini chwng obo bo saimankha je thangnai a dino je chwng malai phuru board ni president bo khud sao je Kokborok Development Committee ni je convener bo sak baithang bono notice rwpho je o bosoro thaino hai tei waisa Bangla script bai swinani wngthun hinwi nai. Kaje ang bono aboni swngnani muchungo je Kokborok Development Committee ni je convener Doctor Atul Debbarma je 29 Krishnapur Bidhan Sabha Kendro ni kwcham MLA, ani bini thani abono question tongnai. Nwng khe Development Committee ni convener da, na khe nwng Kokborok Binas Development, Kokborok Binas Committee ni nwng convener da? Ang khe first bono se question khaina tongo ani khe. Ani question bono se first tongo. Tini chini rajyoni jeta chini indigenous people, jara je chini Tiprasa student rok, somogro je student tongnai joto se Roman script bai sinai tini raji tong khai. Bo tini bo khoroksa tamni bai, bo tini aro Bangla script bai sidi tong tong ba. Tini chwng aboni bagwi no chwng tini baddo wngkha, chwng khwnani simi chwng indefinite strike khainai. Je gosiyasa jortwi Roman script bai swisithun hwn gosisa jotoi chwng yakaya. Jesa phan sapaithun, jesa phan wngthun, chwng yakaya, chwng TISF, nangkhe chwng sorogono chwng achugwi, arono mai chanai, arono tongnai, chwng arono rogwi tongnai. Tophano chwng o bosorni siming direct permanent solution, Roman script no ma swisinai hinwi nai, likhito se resa jortwi chwng tisaya. Obono ang media rok bwskango ang obono kok kwcharnai, chini jotto Tipra hasteni Tiprasa rokno kebo party no torjagwi ta tongdi, party no bai gwdalwi ta tongdi, party khaidi na hinya, tobe chini o bongsoni, chini mukumuni, chini hodani mo fight, chwng o fight no jotto logi rwi chwng ongkhorna nangnai. Aboni bagwi ang kha khaio khwna jotto chini je bon dakojak chini o je road block khainani jagao jotto kha phologwi jotto kha thonwi jotto ongkhornani ang kha khaio. Jotono hambai tei khulumbai kha. Bobo thaio kasujaknai. Chwng tabuk swk jora twi chwng uansukha je chini Tipra hasteo chwng Tipra kwlwi rwnai, main kok hwnkhe chwng Tipra kwlwi rwnai, tar mane chwng Tipra hasteni prai atta district o chwng joto jagano kasunai. Sadini gari ba ambulance rokno khai kasujaknai da? Naidi, chwng to chwng kaisa student organization. Chwng raidano chwng belai wngkok haibo wngya. Tar mane jodi no chwng romdi belai no urgent, jemon ni romdi, fire service, jemon rugini gari, borokno chwng yakar rohornani baddo mangnai. Tai jodi no kalibari rok wngwi tongkha, karon chwng uansukmano obo to suddenly borok tai postpone khlai manani borok kok ya. Hwnkhe jodi no kalibari rok jodi no kwina kiba jodi no jamai tongkha khe chwng borokno yakar hwnna bagwi chwng wngkha jehetu chini high authority bai chwng kok sanai, chini upor mohol bai chwng kok sanai, borok kok sanai nai jodi borok chwngno adesh rikha hwnkhe chwng borokno yakarwi rwhornai. Nini sinimung? Ang TISF ni convener Khowai Division Committee ni Bishan Debbarma. Hambai.